But among them, a group emerged that betrayed the kingdom and became mortal enemies to all holy knights. They were known throughout the land as the Seven Deadly Sins. Everybody, man.フルカウンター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 今度こそ蹴りをつける。フルカウンター食らえ。フルカウンターこれでどうだ。モチライゼーション。モチライゼーション。行きます。パーフェクトキュッ
お前を敵にしておくのは惜しいな。どうせ決まっていた勝利だ。